Нам улууһугар Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы алтыс спортивнай оонньууга волонтердары бэлэмниир үлэ былааннаахтык ыытыллар. Волонтер хамсааһыныгар сүүмэрдэммит оҕолор киэҥ хабааннаах тэрээһини долгуйа күүтэллэр. Ньургуйаана Романова кэпсиир. Улуус кииниттэн нэһилиэктэртэн 16 саастартан үөһэ уопсайа 16 оскуолаттан үөрэнээччилэр, Намнааҕы педагогическай колледж устудьуоннара уонна улахан дьонтон 142 киһи волонтер үлэтигэр регистрацияны ааһан, бүгүҥҥү күҥҥэ собеседование, биирдиилээн кэпсэтии үлэ түһүмэҕэ бара турар. Маны тэҥэ волонтердары тургутар, сомоҕолуур, түмэр сыаллаах хамаанданан уонна коллективнай үлэҕэ тэрээһиннээх буолууну социальнай, психологическай өйөбүл киин үлэһиттэрэ ыыталлар. Араас таһымнаах били күрэхтэргэ, тэрээһиннэргэ сөптөөхтүк быһааран, аны холобура бу кини Нам улууһун билиһиннэрэрин быһыытынан, волонтера буоларын быһыытынан, бэйэтин улууһун туһунан, республикатын туһунан сөптөөх информацияны билэр буолуохтаах. История Якутии диэн биир направлениелаахпыт, онтукайбытын олох ирдии ирдиибит. Биһиги көлүөнэбитигэр бу Азия оҕолоро оонньуу ыытыллара улахан дьол диэн үөрэнээччилэр үөрүүлэрэ улахан. Өрүү инники күөҥҥэ сылдьар оҕолор улууска ыытыллыбыт алтыс норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньууга волонтер быһыытынан үлэлээн ирдэнэр хаачыстыбаны билэн уопуттаахпыт диэн санааларын үллэстэллэр. Нам улуһааттан киирэр чиэскэ тигистибит диэхэ волонтерга. Онон бэйэбит дуоһуйабыт, үөрэбит. Онно история кириэхпит дьаһаныбыт. Нам улууһун волонтердарын делегацията ыраахтан кэлбит спортсменнары кытары үлэлэһэр, ыйар-кэрдэр, көмөлөһөр соруктаах бу курдук өй-санаа бэлэмин историяны үөрэтиинэн, онтон да атын хайысхаларга билиилэрин кэҥэтэн тиһиктээх үлэ бэлэмигэр сылдьаллар. Ньургуйаана Романова, Василий Ильин, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.